So salty, grow up. Dwi'n un mis feichiog gyda plantu. Ni gyd I bod na, chi'n gwybod. Y teimlad yna o eisiau chwerthin pan chi ddim fod. Gyda ni fan hyn. Ie, fi nôl. A tro yma, fi'n trio cracio myfyrwyr Cymru. Croeso I paid I Meiddio Chwerthin. Right, mug. A fi'n mynd I bod yn eistedd fan hyn I oelio pob dim, unwaith eto. Ond, fi methu wneud ar ben fy hunain, fi angen backup. So, mae gwyneb cyfarwydd Hansh yn mynd I helpu fi I dorri'r students a'n lwcus yma. A heddiw, tro Mared Parry yw I. Wyt ti fel arfer mewn giggly mood, Mared? Dwi o hyd mewn giggly mood. Dwi'n drych ymlaen, di hyn yn laff go iawn. Nes I smasho tro dwytha, so same again. Yn syml, 3 myfyriwr, 3 rownd, a mae un person yn mynd mas pob rownd. Pwy bynnag sydd ar ôl ar ddiwedd y gêm sy'n mynd ben yn erbyn ein talent Hansh. So, pwy sydd gyda ni fan hyn te? Enw fi yw Sanchia, dwi'n mynd I Met Caerdydd. Fy enw I Catrin a dwi'n mynd I Prifysgol Met Caerdydd. Siamai, fi Meiddio Chwerthin a dwi'n mynd I Met Caerdydd. Fyny gynta gyda ni Miss Catrin. Hey. Ti'n edrych yn innocent, ond clearly she's not. Wbath am 20 quid. Be? When you're in Zante, you know, you just live your best life. Ydyn nhw'n siarad yn be dwi'n meddwl bod nhw'n siarad am? Live your best life am 20 quid? 20 quid. 20 quid? Yeah. A faint o allan o ddeg sa ti reid iddo fo? Saith, yeah. Coc. 20 quid. Like 9. Oh, OK. Whopper. Nas di orffan? Do. Good, well, lovely. Dwi am symud ymlaen, wan. Oh, Lewis. Hi, darling. Oh. So, gen ni crush Cymraeg ti, Iowan Griffith. Ti'n gay? What the hell? I never would have said. Oh. Diolch. Rheswm bydda ar chdi di siomi, nes di dwyllo'r lefel A chdi? O, ie. Sud? Dwysio Pob un. tips? So, oedd yn ystod Covid, ac oedd ni'n gallu gwneud tra bod ni'n tu fewn i'r dosbarth. Ie. A so ni'n cael folder fi a sgrifennu ar folder fi. Cardiff Met. Yeah. If you're listening, honey. Oh my God. Side-eye o Cardiff Met. Good, though. Yeah. Nes di gael fewn? Na. Be ti'n feddwl? Na, nes I methu pob un ohonyn nhw. Yeah. Jesus Christ, you must be thick. Right. Maen nhw gyd yn chwerthin. So, crush mwyaf weird chdi? Dwi'n mynd dall hyn. Danny Phantom, y cartoon. Yeah, That's giving childhood trauma. Ben bant. OK. A Jane Fonda, fair enough. Yeah. Icon. Dyna pryd o'n i'n meddwl bod yn straight. So. Yeah, well, I mean, if anything, o'n fwy telling bod chdi'n gay with. Yeah, ben bant. Anyway, tro Sanchia nawr. OK, so, date gweitha chdi? Right, fi'n mynd mas to fe am tua fel 3 mis. Okay. Wedyn roedd ex-fen at galw. I was like, why is she ringing? Psycho. Oedd hi'n ato fi fel, dwi'n 1 mis feichiog gyda plantu. Oh! And I was like, that doesn't make sense, because we've been seeing 3 months. But yeah. Oh my God. Things. Dwi'n mynd darllen, so ti newi orffan efo long-term relationship chdi? OK. Ond mae cadw mynd nôl iddo fe. Yeah. Pob wythnos fi'n gael fel phone call, I've done it again. Just whoops. Yeah, like, just, Fall onto his dick. I'd love to say we've all been there, but no, I've got some self-respect. Pam arach chi orffan yn lle cynta? Nath o cheatio yn chdi? Right, mug. Wel, dwi'n teimlo fel fy mod i'n nabod rhain lot well nawr. Ond, Catrin, ti nath chwerthin mwyaf, so... Tara hen, sut o'i ti'n teimlo? Dwi'n teimlo'n... alright, to be honest. Achos dwi'n gwybod dwi'n mynd I colli, cos fi'n chwerthin at bob beth, so fi'n actually teimlo'n okay. Ar gyfer y rown nesaf, bydd rhaid iddyn nhw trio dweud rhywbeth nice am be bynnag sydd lawr ar y cersyn. Dyma her dweud pethau neis. Makes a change ar y raglen yma. Agwedd. Mae agwedd gwael dy ti. Yeah. Just gwael. Fine. Pobl dwi'n hango mas da. Gwyneb ti. Mae'n iawn.
Pan mae'n tywyll. Argol, fel eich traed, a chyfi. Ti'n hoffi nhw ddo? Nag e? Ie, ti e. Corff. Long. Long. Eyebrows. Pa eyebrows? Ti fod yn serious? Yours are all drawn on, babe. Bysedd traed. Mae'n gas. Hairy. Na dwi ddim. Ie, maen nhw yn. Na maen nhw ddim. Maen nhw yn. Na maen nhw ddim. Maen nhw fel hyn. Monster munch feet. Coesau. Short and stubby. Fizz. Ceg. Chat a lot of rubbish, ond mae'n iawn. Dwi'n hoffi lips ti. Gwefus ti'n neis. Dwi heb archebu nhw fel chi. Gwynedd. Short and stubby. Mae popeth yn amdano fi. Ie, maen nhw thema. Train. Try round. Beth? Try wyneb ti. Mae'n rhaid fi gael train ti. Go on. Which vibes? Cute. Outfit. Never good. Yeah, Fizz. Never. Fizz. Fi'n gysau ti nawr. Yeah, safe. Bitch. I know it. Mae rhaid yn mynd i gael ffait. Scrap. You're nasty. Ti'n chwerthin? Na, dwi'n crio. You'll get paid the same. You're so salty, grow up. Wow, oedd hwnna'n really intense. What the hell? OK, fi genuinely ddim yn siŵr os bydd y ddau yma dal yn ffrindiau ar ôl y her yna. Oedd hwnna'n absolutely savage. Ond, Llywelyn, babes, mae gen i newyddion drwg. Ti yw'r un o chwerthin mwyaf. Ar gyfer y her olaf, fi wedi paratoi dogfen llawn syniadau rhaglenni awful i S4C. A mae rhaid i Sanchia a Mared pitio nhw i fwrdd y sianel. Hiya! Mae Mared yn pro yn neud cyflwyniad unmatchable, so pob look i Sanchia. Dyma'n syniadau lyflu ni. Da ni wedi gweithio'n rili galad yn dyfynu fy hein. Ie, bus ar y pws. Cyfres sy'n dilyn enwogion Cymru, fatha fi, yn cwblhau dysgyrfiau iechyd a diogelwch yn y gweithle. So, y bobl da ni eisiau cael ar y sioe ydy... Ni? Ni! Ie. Sam Tan. Sam Tan. Perfect fit ni'n meddwl. Ie. A Rydian Bowen Phillips. Reebok Phil. Mared, Da chi'n gwybod, da chi wedi clywed amdano fo? Heb di clywed amdano fo? Na. Ond mae ar bob bloody sioe sy'n mynd, o'n i'n meddwl sa chi yn? it's true. Rydian Bowen Phillips. Dewi Pws a'i gap yn adolygu hwrdy gwahanol bob wsnos. A da chi'n gwybod be? Mae yna llwyth yng Nghymru, os da chi'n gwybod yn barod. Bach o investigative journalism fan hyn, Stacey Dooley vibes, ond efo Dewi Pws. Ti'n gwybod be? Os di Dewi Pws yn mynd jumpio fewn, na i. Ni efo traed oer. Lisa Gwilym yn cyflwyno. So, da ni gyd yn gwybod amdano Lisa Gwilym, dydy. Mae'n mynd yr had ar y funud, so ni'n meddwl, cael i mlaen, ddim byd gwell na talent cheap, nag oes. So, hwy edrych para yr o'r mewn freezer. Wild. O, mae hyn yn really awkward. A ni drio fo diwrnod o blaen, do. Bron awr, 54 minutes. Da chi di trio blaen? Be ti eisiau trio? Ti eisiau dod mlaen, neu? Na, maen nhw bach yn hyn. Mae raglen adloniant ffeithiol sy'n dilyn teulu yn cyfnewid ei plant gyda monkeys am wythnos. Wedi gyflwyno gan Dyma. Dull, mein. Dyma, sorry. Dull, uncle fi di'n iawn. Beth, y monkey, neu? Na, ge, fucking gont, cheeky. Dull, de. Sorry, go on. Nice try, Sanchia. Nice try. A wedyn, yn olaf ni efo neithiwr. Mae fel heno, ond mae'n digwydd diwrnod yn gynt. Llai o siarad fel hyn, da chi'n gwybod i feddwl? Reit. A oes ganddo chi unrhyw cwestiynau? Lle ydych chi'n feddwl am hyn? Mewn tŷ bach pan ydych chi'n chwil? Beth yw chwil? Sori eto. Lle ydych chi'n feddwl am hyn? Mewn tŷ bach pan ydych chi gyd y chwil? Ydych chi'n gallu rhoi fel esboniad o be mae chwil yn like fan hyn? Diolch. Nas di'n joio nhw felly, ydy beth dwi'n dall. Do, briliant. Pwy ydych chi'n feddwl sy'n mynd i watchad rhaglenni fel hyn? Pawb? Bobl ifanc. O, mae Sanchia yn offended. Mae hi fel, mae pawb yn mynd i watcho? Da. OK, so gyda ni one yes, two no.
Definitely. So mae Amanda Holden i reid i adden ni, a dyn gyda ni Simon Cowell a Piers Morgan i fan hyn yn bod yn grympy. Ideal. Chwarae teg chi'ch dwy. Ond i fod yn onest, o'n i'n actually eitha hoffi rai o'r syniadau yna. O'n i'n meddwl bod nhw'n alright, like. Sut ydych chi'n teimlo ar ôl hwnna? Ti'n be, o'n i'n licio hwnna, oedd o'n ffyn. Dwi'n lyfio unrhyw drans i gymryd y piss allan o celebs Cymraeg, so. Nes i anghofio sbecto fi, felly dwi'n methu gweld yn byd, ond ar y cyfan oedd yn iawn. Wel, merched, mae rhaid i fi dweud bod gallu anhygoel Mared i berswadio rili wedi wneud iddi sefyll allan. Felly, Mared, ti wedi ennill. Sorry, Sanchia. Tough fucking luck, you're never going to beat the Queen. Dwi'n teimlo'n elated, cos hwn ydi second win fi wan, a dwi'n buzzing. Wel, dyna ni, da iawn chi Met Caerdydd. O'n i'n meddwl bod hwnna'n good laugh. Ymunwch â ni tro nesaf am fwy o Pai ti Meiddio Chwerthin.